Kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 16 July 2021. Mu usiku wa lero kotero tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa Numeri 13, kuyambira ndime yake 26 mpaka na ndime ya namba 33. Pamene pali nkhani yopatsa chidwi, pali nkhani yakufotokoza mmene azondi otumidwa ndi Mose kukazonda dziko la Kanani adabweretsera ripoti lawo. Iwowa atalizonda dziko lonse la Kanani, adabweretsa ripoti kwa Mose, Aaroni ndi Aisraeli onse, kuwafotokozera za mmene dziko la Kanani lilili. Nkufotokoza kwawo adakambako gawo la zabwino, namati dziko limenelo ndi labwino kopsa, muli zipatso zabwino zedi. Komanso gawo lina adafotokoza kuti anthu okhala mdziko limenelo ndi amphamvu, ndi anthu adzitho amene ana a Israeli sangakwanitse kuti akhoza kuwagonjetsa. Kalebe ndi Yoswa adayesa kunena kuti, "Aa, inu, tikhoza kukwanitsa kuti tikhoza kuwagonjetsa, tiye tipiteni." Koma gulu lidakana, likuti, "Iyayi inu, ife ndife ana, ndipo pakati pawo ife timangooneka ngati ziwala." Ndipo adapitirizapo kufalitsa mbiri yoyipa ndi yoopseza yopatsa mantha anthu kuti sangathe kukatenga dziko limene Mulungu adalonjeza kuti likhale lawo. Okondedwa, mu ndime zimenezi tidzalingalira pamutu onena kuti kudalira Yehova pakachitidwe ka zinthu kumakupangitsa munthu kulimbika mtima ndi kuchita zimene anthu ambiri sachita. Chidaliro cha pa Mulungu chimakudzadza munthuwe mphamvu zakuti ukhoza kuchita zimene ambiri adakweza manja kuti sitingathe kuchita, zimene ambiri amangokhuma atochita mantha, koma munthuwe umakwanitsa kuzichita chifukwa ukudalira wamphamvu amene ali mwa iwe kuposa wa dziko lapansi. Okondedwa, mawu achikhulupiriro omangoti izi ndizitheka, izi ndi Ambuye zikhoza kuchitika, amaoneka ophweka kwambiri zedi powanena, koma kuti wakhale ndi kuwachita zimadikira kuti munthuwe ukhale ndi chidziwitso chozama pa Mulungu, komanso mkhulupirire Mulunguyo kwambiri zedi, umtsogoze moonadi mtima kuti Mulunguyo ndi Mulungu wako. Okondedwa, mundichitira umboni kuti alipo anthu ambirimbiri ku dziko lapansi amene amakamba zochuluka zokhudzana ndi mawu a Mulungu. Enanso amagwetsa ulesi anzawo kuti, "Ah, izi si level yanu, simungakwanitse kuchita izi." Enanso amalimbikitsa anzawo kuti, "Okondedwa, ndi Mulungu izi zindi zotheka, mukhoza kuchita, ngakhale mukuoneka ngati mulibe mphamvu panokha, koma ndi Mulungu amene adakulengani, amene amakudziwani, amene adakupulumutsani, mukhoza kuchita izizi." Zonsezi kudziko kuno ziliko. Lero lino ndimafuna ndikhale ndi maphunziro awa kuchokera mu nkhani imene tawerenga. Phunziro 1 ndi ili: kuona zinthu mochotsamo kuthekera kwa Mulungu kumakupangitsa munthu ukhale ndi mantha ndi nkhawa ndi kulephera kuchita zimene ukanatha kuchita ndi thandizo la Mulungu. Kumaona zinthu mochotsamo Mulungu kumakubyala nkhawa ndi mantha mu mtima mwako, ndipo kumakubyala iweyo chidziwitso chakuti pawekha sungathe kuchita kena kalikonse, ndipo umangopinda manja ndi kulephereratu. Gulu ili la azondi, Mose adatuma anthu 12 kuchoka ku fuko lililonse. Mwa anthu 12, ndikuti anthu 10 adala mantha, adaona kuti kutenga dziko la Kanani nkosatheka, chifukwa iwowo abaona zimene zonzo mochotsamo kuthekera kwa Mulungu. Mulungu uja adatsegula nyanja uja sadamuyikemo ayi. Mulungu uja akuadyetsa ndi mana uja sadamuyikemo ayi. Mulungu amene akutulutsa madzi mu thanthwe sadamuyikemo. Pamene amaona zimenezi, iwo adadzika okha kuti ndi ineyo, ndi mmene ndikuchitiramu, ndifeyo angati ana Israeli patokatoka sitingakwanitse kumenyana ndi anthu awawa. That's why ada mantha adafikira, nkhawa idafikira, kuona kuti zosatheka kudafikira. Koma Kalebe ndi Yoswa kuti, "Iyayi, tikhoza kuchita zimenezi chifukwa Mulungu amene tili naye ndi wamphamvu, Mulungu amene tili naye ngokhulupirika." Muone, munthu amene amatsogoza Ambuye nadalira Ambuye amakwanitsa kuchita zimene ambiri sachita. Chitsanzo china atu ndi Davide. Popha Goliyati adatsogoza Mulungu, adadalira Mulungu, pamene china chili cha asilikali chija chimangotukwanidwa nkumangonyozeka chifukwa chokuti iwowo amamuona Goliyati mwa maso awo iwowo ngati anthu, Goliyatinso ngati chiphona, koma osayikapo Mulungu. Davide adachilimika mtima kuti Mfilisti wosadulidwa uyu anyoza bwanji Mulungu wa Israeli? Adatsogoza Mulungu, ndipo adamva statement pena akunena mawu akuti, "Mulungu adandipulumutsa ku zimbalangondo, adzandipulumutsanso kwa Mfilisti osadulidwa uyu." Ndikuti Davide adatsogoza Mulungu, chidachitika nchiyani? Adapambana. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu mu nyengo ina iliyonse, muione nyengoyo ndi kuthekera kwa Mulungu, kuti kodi Mulungu amene adalenga dziko lonseli angakanike kuchita izizi? Mulungu amene ndi wamphamvu kwambiri angalephere kuchita izizi? Mulungu amene ndi wokhulupirika angakanike kupanga izizi? Mukaona nyengo moyikamo Mulungu, chipambano chilipo, koma mukaona nyengo mochotsamo Mulungu, mantha ndi nkhawa zimachuluka. Ameni. Chachiwiri, okondedwa, mudziwe kunena kuti anthu onse amantha ndi nkhawa ndi kulephera kuchita zinthu amatenga udindo woopseza kuso anthu ena. Ameni. Amaopseza anthu ena. Iwo dzidalaka chifukwa kuti sadaone nyengo zawo ndi Mulungu, adachita mantha. Ndipo popeza iwo achita mantha, amatenganso udindo woopsezanso anthu ena: "Izi simungathe, mwachepa. Izi simungathe, mwachepa. Ndinu wana, izi simungachite." Mutati muone gulu linachita mantha, anthu 10 mwa anthu 12, anthu 10 wakutenga uthenga wa mantha omwewo kukapatsanso anthu ena, ukagwetsa ulesi anthu ena, kukaopseza anthu ena, chifukwa izi zimakonda kuchitika ndi anthu amantha ndi olephera. Ndimati ndikuwuzeni, zambiri zimene mwina akukuwuzani zonse simungathe kuchita, akungofuna kugwetsani ulesi, popeza iwonso adalephera, popeza sadaone nyengo zawo motsogoza Mulungu. Ndimati ndikuwuzeni, zosatheka ndi munthu zimatheka ndi Mulungu. Mukamukhulupirira Mulungu mnyengo zanu, chipambano chilipo. Palibe munthu amene akhoza kuchita zabwino payekha, ayi, adzafunika thandizo la Mulungu. Ndiye munthu ameneno Mulungu amamuyika pambali nakhala munthu wolephera, amafuna kuti zikulephera kwakeku apakenso anthu ena. Musalole kupangidwa kulephera. Inuyo nyengo yanu iyang'aneni ndi Mulungu. Chitsanzo tundichi: mupeza kuti anthu amayika ma comment pa za anzawo zimene iwo sakuchita. Mupeza kuti munthu akulima munda wake bwinobwino, ena kuti, "Iye ayi, mukanalima chonchi mukanachita bwino." Mumfunseni kuti, "Iwe udalima chotero, uli ndi mizere ingati?" Kuti, "Haya, ndilibe mizereyo, komabe ndimafunikepo maganizo anga." Zimenezo akufuna atenge kulephera kwake apake inuyo. Musalole iya. Inu chitani monga mwa chidziwitso chimene muli nacho. Kalebe ndi Yoswa adachita monga mwa chidziwitso chimene iwo ali nacho pa Mulungu ndi zimene maso awo adaona. Musalole kugwetsedwa ulesi ndi anthu amene ngamantha, ndi anthu amene iwo adalephera, ndi anthu amene iwo sangachite. Inu mudzimvakonso zimene ena adalimbikitsidwa napambana. Zimenezo ndiye muzikonda kumva, chifukwa ndi zimene zingabzale mwa inu chilimbikitso. Chotsiriza, okondedwa, chimene tingapeze mphunziro la mawu amenewa nkunena kuti munthu amene moyo wake wadzazidwa ndi mantha, olo kumulangiza kumakhala kovuta. Baibulo likuti anthuwa atayesa kuletsedwa kuti atikhoza kupita, iwo sadamve, chifukwa mkati mwawo mudadzazidwa ndi mantha. Adapitirizabe kufalitsa mbiri yolakwika, adapitirizabe kuopsezanso ena, adapitirizabe kupangitsa kuti ambiri agwe ulesi. Ndimati ndikuwuzeni, mukachulutsa mantha mu zambiri mdziko muno, simukwanitsa kuchita ayi, chifukwa inuyo munafunika mudalire Mulungu kuti mupambane. Koma ngati simuchita zimenezi, mantha akukwirira kwambiri, ndipo mantha akukwirira kwambiri, chipambano chakene kalikonse sichidzaoneka moyo mwanu. Zimalira mphamvu kuti uthane ndi ziopsezo. Dziko lino, lokondedwa, kuti anthu amaopseza. Hey! Anthu amatsekeleza, safuna kuti ena achite bwino ayi. Kuyiwalira munthu kangomuchotsatu Mulungu, mantha amakutira moyo wako. Kulephera anthu kupita ku sukulu chifukwa cha mantha, kulephera kumanga bizinesi chifukwa cha mantha, kulephera kugula galimoto chifukwa cha mantha, kulephera kupita kuphiri kupemphera chifukwa cha mantha, kulephera kusala kudya chifukwa cha mantha. Zambiri zimakutira moyo wa munthu, ndipo munthu umakhala kapolo, umakhala nkhwapa ngati nkhuku ya mlandu, siziyendayi. Okondedwa, kumukhulupirira Ambuye, kumudalira Ambuye kumapatsa courage, kumapatsa kulimbika mtima kuti ukhoza kuchita zimene ambiri sangathe kuchita. Okondedwa, mudalireni Ambuye, mudalireni Yehova, akuthandizani. Malemba amene anenetsa kuti si mphamvu, si nkhondo, koma mzimu wa Mulungu. Yehova ali ndi kuthekera kokulimbikitsani. Pakena kalikonse ka moyo wanu ali ndi kuthekera kokumenyani nkhondo inu muli chete. Mudziwe, amachitatu mantha pa nkhani iyi, yeti Mulungu adalonjeza kale kwa makolo awo Abrahamu, Yakobo, kuti ndidzapatsa dziko limeneli kwa ana wawo, adzukulu wako. Zidalikale mu promise ya Mulungu, koma iwo achita mantha: iye sitingathe ife, iye sitingathe. Ndi Mulungu ndi zotheka. Mwa ichi byalani chikhulupiriro mwa Mulungu, kuti mwina ine ndikhoza kukhala wolobodoka ngati munthu, koma Mulungu amene ali mwa ine si wolobodoka, ndi wamphamvu amene adzandithandiza. Mawu a Mulungu wandiona, akhulupirireni, mudzapambana munyengo zanu. Limbani mtima, kaya kupsani bwanji, osachita mantha iya. Yehova ndi kuthekera kuthandiza moyo wanu. Ambuye akudalitseni, chisomo chake chikhale pa inu. Amen.